Hello Mising régam. Silo ngolu first time vlog video mokíyé. Oké podong ola aji oko sé lambé kabomang. Kabegé dubo pura lambé sém kapidang. Ngolu Dishamukh biyé. Dishamukh bo bírak do lambé gít kapidang kapiman nolu ngoluk lédu kabegé. Oké, so oké létíké gíbegdung. Abu dém gíporak tapo do ngolu lokké gari gíyé, bike éna. Dok tapo do bike ma scooty é. Bili ajon gídung jironi kuta do. Tolok ngolu gíyé bili Disang Dimomukh abu dé. Gari dé kekoné long. Jok so ngolu duman poyé. Gari dé konggu mara jok robo begi nolu. Ngoluk Disangmukh abu dé. Oh, sorry, Dimomukh abu dé. Accha, ajjo bodungku, ngolu gídubong. Elut puta kubong. Ngolu ajon gídu dé. Lellung oloko tani upa gísarogung. Upa gari do gíkonggela. Kekon olokké gari lo sayé. Scooty lo na. Karon pura podong odung, skin noine kaikdung. Sellu sé ki koye, kap koin khatir bilang. Oya takalo, tabok takalo, omuma takalo, gíkín lajuka, omum nomdané, kalingo nomdané. Ané rui do gílen nang nongo, ater perik sukol, rago rui do tejon gel nom, asin do ingko kíbopé. Ané rui do gílen nang nongo, ater perik sukol, rago rui do tejon gel nom, asin do ingko kíbopé. Aipé mamane ngo moiya, ayang bimane ngo moiya. Aipé mamane ngo moiya, ayang bimane ngo moiya. Oiya, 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 oiya. Oiya, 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 oiya. Atai ngo bubong ko lagi. Atai ngo bubong ko. Papala, papala, yo, papala, papala. Lo, lo, le, lo, le, lo, le. Dabo, lo, le, lo, le, lo, le. Sisuk, subo, subo, bodia. Ragam, gambo, gambo, bodia. Sarné sarpé sargol dungo, nokké agol ko pamala. Déné pétta pédénggol dungo, nokké ayang ko pamala. Sarné sarpé sargol dungo, nokké agom ko pamala. Déné pétta pédénggol dungo, nokké ayang ko pamala. Aipé mamane ngo moiya, ayang bimane ngo moiya. Aipé mamane ngo moiya, ayang bimane ngo moiya. Oiya, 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 oiya. Oiya, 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 oiya. mapé. Ngolu agat puri ludak daila dungai. Ngo ajjo ludak do aida ba tuition langko ludak do. Émpiké supak simsiro gari botta bottan gari dungai do. Dumper, démípé truck dugla. Already ngolu ai Mising Disangmukh kudang, ngolu ai Disangmukh bojar kudo bas ngana nya aja ngolu. Ngolu Disangmukh. Disang.